everyone, welcome back. We're heading into episode 11. We left on technically a kind of sweet moment, but the main crux of the episode was pretty heavy. I don't know if we're going to get a continuation in the next episode of that, but I did really like what they did with that episode and with the characters and the actors. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. So, is this a date night for them? It's fairy lights, so a shopping area, a shopping mall, and Christmas. Because they mentioned Christmas in the previous episode. อิน พี่ขอโทษ For what, being late? ร้านปิดหมดเลย ไม่เป็นไรครับพี่ To be honest, I think In would just like to be around you. He doesn't really care. ไม่เป็นไรพี่กรณ์เนี่ยอย่าคิดมากสิ True. พี่ขอโทษนะ อินเลยไม่ได้เที่ยวคริสต์มาสเลย Oh, okay. So this is to show his อินว่านะ side where he มัน cares. ไม่สำคัญหรอกว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอะมันสำคัญตรงที่ว่า Is that your hair? เราไปเที่ยวกับใครต่างหาก งั้นไว้ครั้งหน้า ไว้พี่พาไปเที่ยวคริสต์มาสใหม่นะ All the promises that could never be kept. Oh นั่น no. อะไรอ่ะ Oh, okay. I thought maybe one of the dads. There's such a sweet, innocent youthfulness to them. เดี๋ยวก็มีคนเห็นหรอก ไม่อ่ะ ไม่ได้หรอ For someone from that period of time, he is very forward and very confident for what's around him. เหลืออีกข้อเดียวทำไมอ่ะ เราอ่านมันตั้งเยอะอ่านมันทั้งคืนนะ Just one question. ระวังลื่นนะมะนาวเอ้ย ไม่น่าทักเลย อุ้ยพี่ดีน พี่ดีน ไปเร็ว I mean, it's his boyfriend. He will go to him. สอบเสร็จแล้วเหรอ พี่ดินมาได้ไงอะครับ Look at him. วันนี้พี่จะพาไปเดินดูไฟคริสต์มาส To the same place, the same แต่ว่า area. ผมยังอยู่ในชุดนักศึกษาอยู่เลยอะพี่เตรียมมาให้แล้ว Mhm. นี่มันชุดผมจริงๆนี่ครับ พี่ดินไปเอามาได้ยังไงอะ Doesn't he have the keys? ทีม ครับ วันอังคารนี้มีแข่งไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่กลับไปพักอีกล่ะ เดี๋ยวกลับไปแล้วครับ หรือจะให้วินจัดให้ Oh, I bet you will. นี่ป้านี่ผมเถอะ He is being kind. That's why นี่ he's โหดชิบหาย saying it. วันนี้ผมขอกลับไปนอนนะพี่ กลับไปพักได้ละ งั้นผมขอตัวนะพี่มาด้วยครับ เอ้ย เจอกันนะ สู้ๆนะบ๊ายบาย พี่ดีน Good วันนี้ luck. ค่ะพามสู้ๆนะ I think this is gonna be a really. Oh, he changed clothes พี่ already. ดินล่ะครับ พี่ดีนอย่าเปลี่ยนเรื่องสิครับ So what is with him today? พี่ Avoiding จอด the รถไว้ที่คอนโด questions. พาม ถ้าขับรถมารับ ก็ต้องแยกกันขับนะสิ แล้วเรื่อง Sneaky. แม่ล่ะครับ หลักการแลกเปลี่ยนทางธุรกิจ ถ้าพี่บอกพามแล้ว พี่จะได้อะไรกลับมาล่ะครับ
That's true. He wants a ขอใช้ reward. เครดิตก่อนครับ ระยะเวลาถ่ายถอนล่ะ Mm. ขอเป็นเครดิตระยะยาวครับ Okay. ระยะยาว ระยะยาว ความเสี่ยงเป็นหนี้เป็นศูนย์จะ You ใช้ need a ในการประกัน guarantor. นะครับ ใช้ Kisses? ใช้ตำแหน่งแฟนค้ำครับ โอเค เราประกันเชื่อถือได้ งั้นพี่เป็นเจ้าหนี้ ส่วนพามเป็นลูกหนี้ เครดิตระยะยาวไม่จำกัดระยะเวลา แต่ให้ผ่อนชำระทุกเดือน พร้อมดอกเบี้ย What are these interests? See, I'm not doing a business deal with someone. ไม่โอเค งั้นเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เป็นชำระทุกอาทิตย์ พร้อมดอกเบี้ย ทุกเดือนสิครับพี่ Weekly, I can do it ไม่เอาทุกอา weekly, ทิต but ย์ I'm still not doing a business interaction with you. โอเค ก็ได้ งั้นทุกเดือนนะ โอเคครับ แล้วทำไมอยู่ดีๆผมถึงเป็นลูกหนี้พี่ดีนน่ะ แล้วพี่ดีน Did ก็ you ไม่ยอม fell บอกผม for เรื่ it? องแม่ด้วย พี่ดีนขี้โกง มันจะไม่ยอมบอก He now ใช่ไหมครับ knows เนี่ย how to get you every single time. ไม่ หรือพามจะจ่ายดอกเบี้ยพี่ก่อนเลย So, I spoke about parallels with Ian and Korn, and obviously Palm and Dean's lives, which makes sense, you know, the reincarnation part. But it is somewhat sweet, but somewhat nerve-wracking as well, because they're doing the kind of the same things they did, but, you know, again, the outcome will be different. But it is interesting that even 30 years later, they would still do this. Or 30 plus years later. It is a nice touch to know that no matter what period in your life you are or whose life you're in, that you can do things like your previous life did, So, you know, things similar. แล้วถ่ายรูปกันไหมพี่ดีน I just want them to stay there. เอาสิ มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ นี่ครับ Because I've seen people not pay attention and go into those and get caught. Is he doing a video? The slow look. Yep, here we go. It's also nice because Korn was the more shy of the two in showing affection like this. Ian wasn't, so it's nice to see a reversal. That's his name. It's also interesting he was complaining about Win and how he would treat him and how they're on their date. รอบก่อนมึงเคยพูดเกี่ยวกับตำนานได้ายแดงใช่ปะ ทำไมอ่ะ งั้นมึงรู้จักตำนานคริสต์มาสปะ Oh, mistletoe? ยังไงอ่ะ เขาว่ากันว่าถ้าคู่ไหนอะจูบกันใต้ต้นมิสเตอร์โทในวันคริสต์มาสอะคู่นั้นจะมีความรักที่ยืนยาว He's kind of telling you he likes you a lot. แล้วไหนอ่ะมิสเตอร์โทอ่ะ It's nice as well that he asked where they can find it. He clearly wants to have a relationship with เตรียม him. มาด้วย กล้าเปล่า Look around and then kiss.
This is why their relationship is so much fun to watch as well. ไปได้แล้วหายปวดขาแล้วเนี่ยเร็วลุกมาดิ He got the kiss though. So bright. Oh, the red thread. Also, I feel like they make him read books to make him look more mysterious and brooding. Maybe he would have been an author. ทำไรอ่ะ ก็ผูกได้แดงไง เล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง Why? รู้ไหม บางคนเขาถือ ผูกข้อมือด้วยด้ายสีแดงแบบเนี้ย มันลางไม่ดี Uh-oh. เอาก็ผมได้ยินพวกสาวๆคุยกัน ว่าด้ายแดงจะผูกคนรักไว้ด้วยกัน ผมก็เลยมาผูกให้พี่นี่ไง I think maybe he was just worried about the bad omen part. มันก็แค่ความเชื่อ งั้นผมจะสร้างความเชื่อให้พี่ใหม่ นี่คือด้ายแดงคำสัญญา ที่จะผูกเราสองคนไว้ด้วยกัน Even in death. Which is how they were able to find one another, I guess, again. ไม่เห็นต้องผูกเลย พี่ไม่ไปไหนหรอก เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป So young and having to fight people so much. And it still happens in this day and age. And I also mean the end of their story too. Are they gonna spend one night together? And no, because they're in their clothes still. พี่กรณ์คิดอะไรอยู่อะ I wonder how much time they spent filming with the other cast and crew, like what days they shared on set together. He wants an answer. คิดถามว่าพี่คิดอะไรอยู่อะ เราสัญญากันแล้วไม่ใช่หรอว่าเราจะอยู่ด้วยกันนะ It's also a thing of what people around you, where they don't agree with you, what they can put on you. In this case, it was their deaths. I mean, yeah. ไม่ว่านานแค่ไหนฉันเป็นของเธอแค่เธอคนเดียวเท่านั้น Yeah, this I can actually feel how he must have felt in this moment. He did ask what he was going to dream about.
นอีกไม่นานปลายขอบฟ้าจะมีแสงสว่างวันพรุ่งนี้เธอกับฉันจะมีวันที่ได้พบกันอีกครั้ง Oh. Imagine having these type of feelings and thoughts and they're not yours. Maybe it's like he felt his heart break. And that's also not an easy scene, by the way, to do, to make it seem realistic, because you don't want to be too over the top. And what he did was nice, short, sharp breaths to make it seem as if ไปดูดีกว่า he's still in the REM cycle. บ้าง Okay. โกงชะมัด Well, you better win then. แล้วได้ไหมล่ะครับ นิดเดียวนะครับ พี่ก็มีรางวัลให้พาเหมือนกันนะ As if they can't hear their conversation. It just makes me laugh when it looks like they're pretending to talk. ไม่ใช่แบบนั้น สิ่งที่พี่จะให้เนี่ยเป็นรางวัลจริงๆนะ ไม่เหมือนที่พามจะให้พี่หรอก Excuse me, what he's giving you is still a reward. อยากให้พี่พูดไหมล่ะ มากไปแล้วมากไปแล้ว เข้าไปข้างในได้แล้ว การแข่งจะเริ่มแล้วไม่ทำนะครับ You say they're too much, but look who you wereงั้น connected to ไปก่ just อนนะ there and touching. สู้ๆนะครับ อะไร All the couples are there, เฮ้ย and Dean's แพ้มา sister. โดนต่อย สู้ พี่ดีนแข่งเสร็จก็หนีกลับกันไปหมดเลย Is this where she's gonna get back to maybe her ว่า coupling? แต่ปีใหม่ไปไหนดีนะ I like how everyone did just leave her. แต่เราก็ไปหาคุณยาย แล้วเราจะ Yeah, there you go. It's about time. เดินไม่ดูไทยแล้วนะ น้องมะนาว ขอโทษค่ะพี่คือไงก็ยินดีด้วยนะคะที่ได้รางวัลอะ ได้แค่ที่ 2 เองอะ It's still a พี่ medal. ได้ที่เท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวหรอก ได้รางวัลก็คือได้รางวัลน่ะ Keep ยังไง flirting. ก็สู้ๆนะพี่ หนูเป็นกำลังใจให้ สู้ๆค่ะ น่ารักดี ไม่เผลอจ้อ The fact that he's still shy when they're by themselves, ผมขอเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า 5 นาที just flip him over. พี่ไม่ปล่อย จนกว่าพามจะจ่ายยอดชำระดอกเบี้ยของเดือนนี้ก่อน เอ๊ะ จะสิ้น You เดือน did ธันวา agree นะ to it. พามสัญญากับพี่ไว้ว่าจะจ่ายยอดพร้อมดอกเบี้ยนี่ Shouldn't have agreed. แต่เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของกันนะครับ เพิ่ง11 โมงเอง Exactly. And they look at each other, and it becomes tender and sweet. ผมรักพี่ดินนะ ยังจะไปซื้อของอยู่ไหม Yeah, it's only 11 o'clock. ไว้ค่อยไปวันหลังก็ได้ครับ All day sex. รู้ไหมว่ารักแต่เธอเป็นแปลงฉัน แต่เธอไม่รู้ว่าฉันโชคดีแค่ไหน Stay with me forever just you and me forever รู้ไหมว่ารักจะเป็นแปลงฉัน แต่เธอไม่รู้ว่าฉันโชคดีแค่ไหน me forever just you and me forever Oh, that looks so good.
นี่พี่เดียนไปซื้อมาจากไหนอะครับ I made it. ลองชิมดูสิ Oh, okay. Just in case he did make it, he says it's bad. Has this triggered a memory? Yeah, the วันนี้ music. วันเกิด อยากกินอะไรเป็นพิเศษปะจ๊ะ เอาเป็นแกงส้มชะอมไข่กับไข่พะโล้ดีไหมนะ I mean, the triggers that happen for them is a lot. And it must be so painful. ได้ งั้น เดี๋ยวพี่ทำเอาไว้ให้นะ งั้นเดี๋ยวอินรีบไปรีบกลับนะ You didn't come back. Imagine this is the. I mean, at least he said I love you, but imagine. ผมจะเจอ Oh yeah, we need it for the story. ถ้าพามจะเจอ พามต้องรับรู้เรื่องอื่นด้วยนะ I agree that he does need to know more. I think it would make things clearer for him as well. พี่เดนจะอยู่ข้างๆผมใช่ไหม Always and forever. พี่จะอยู่ข้างพาม งั้น ผมก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วครับ These episodes are so draining. They're so good, but they're so draining. กินข้าวกัน It's like you're missing a piece of you, and then you, yeah. อร่อยมากครับ The fact that Win and Team are now just always together in some way or form. I mean, we all know, as viewers, so do all their friends. They're not exactly subtle. But I did like the end. Usually I'm not really into the side stories. I mean, it wasn't a great side story. It's just a product placement, which they need to do. But, you know, you just kind of move on. Again, a really strong episode. Really, really strong episode. And especially in terms of, for me, about how they feel the emotions and thoughts and memories of Corn and In, this felt even more powerful. I think after seeing the episode with the grandmother, and I felt like their feelings and the dreams are getting really strong, and maybe it's because they get into the point where the tragedy happens, and so all of that emotions just bursting out, and of course they have their own emotions too, so it's doubled up, so it's twice as effective. I'm not really sure. I just really liked this episode. I think they gave time to every couple, maybe bar Dell's story. But really and truly, we haven't really been given that, and that doesn't happen yet anyway. Oh, yeah. I just think allowing the others to have a little bit of time, they do need to actually make their side characters a bit more fleshed out because they are so interesting. And I think they started to realize that as it went along, and I think it's because of the actors, because they are really good. Poor Palm. This was definitely for that actor, for Fluke's time to shine this episode, and having the end where he's tasting his sister or in sister's food, and the memories it brings, and just how much you miss someone, and you don't realize it until they're gone. And in his case, because he's reincarnated, it's a fleeting memory until it just boom hits, because he doesn't have all of his memories, he just has fragments of it, but he clearly has the emotions and the feelings that he has for his sister. We got a little bit of the swim competition, which, you know, we don't really need to focus on much anymore. And then the beginning we had
all three of the male parents at some point the Christmas area, mall, shop in area, and it was really sweet. Obviously, it was different elements of it, but they were all on a date, and they were all trying to experience that little bit of happiness. And we got it in different measurements. You know, the first one I think was really cute and sweet. The second with Dean and Palm was a bit more of a romance. And then, of course, the last parent, Win and Team, is just, as much as they bicker and argue, there is a closeness to them, and it's clear that Team is really starting to seek out Win a lot more and find comfort in him. And they give us little clues, you know, like you look tired, and we know why, because he's not been able to sleep and he has to go to someone's house. But it would be nice when we get to see Win and Team's relationship and how it builds, and when everyone else finds out along the way, so that we can put the pieces together with this show. I think these last couple of episodes have really picked up, because sometimes with Until We Meet Again, it can feel a bit stretched out in pace. And with this, I feel like these have been very strong episodes to help us move along with what's happening. And they've pushed out quite a nice part. It's also because when you get to this part, a lot of people can feel a bit bored. And having these last episodes, to me, were not boring. They were very hard-hitting, painful episodes. And this show does not let up. It gives you that comedy. You know, it knows its tools. It knows the methods in which to draw its audience in, which is, you know, clearly having those kind of, they reel you in, they have hard-hitting episodes, and then they leave you with a bit of comedy before they go back to the angst. And then, of course, they do the side stories usually to really make sure that you can breathe before another episode is to come. And it's just a technique that you always do for acting, like for shows, and they've done a really good job, because I feel like it's really picking up and we're getting to the crux of everything. And also, Palm's about to find out what went on, why they killed themselves, or whatever Dean knows. And I wonder how he's going to fully react, because then it's not just his reaction, it would be In's feelings about everything. And there's got to be some sort of head with cornered in. I wonder if their spirits, their feelings really manifest in later episodes with Palm and Dean. You know, like In saying "you left me," things like that. But that's just a guess. We'll see what happens. Thank you for watching. That was episode 11, and I will be back soon with episode 12.